adalah suatu ikatan yang sakral antara dua insan memasuki bahtera kehidupan rumah tangga. Yang pasti diharapkan berlangsung dengan langgeng. Perkawinan tidak hanya mempersatukan dua insan, tetapi juga mempersatukan dua keluarga, sehingga perkawinan senantiasa dilaksanakan dalam suatu upacara yang meriah, sebagai simbol kebahagiaan yang menanti kedua pasangan, sekaligus sebagai sarana mengakrabkan handai tolan, sanak keluarga, kedua belah pihak, seperti yang akan kita saksikan berikut ini. Panre adammuna ritu. sompe. Sompe'no to pada sompe, tapada mamminanga, Allah tasiallabuang. Ekke'ni pandang loloe, ekke'ni pandang loloe, pennoni pili cinnong, Allah tellong salae. Tellonno tasidupa mata, takawing nawa-nawa, Allah tasi. Wai mataku ro Daeng, pallawa uddanikku, uddanikku ri alemu, matemme ri tubukku. Sengalammu rioloe, teppaja uwingngerang, mabbola ri atikku, mancaji sara nyawa, madokko watakkaleku. Niga tau temmapeddi mengkalinga karebamu, melo ripatuda botting, elona pajajiammu. Terri marenni atikku, witamu tudang sibali, puppuni paddanuakku, mappoji ri alemu, padana aju malie, ri tasi temmakkelini, padana aju malie, ri tasi temmakkelini. Sengarammu rioloe, teppaja uwingngerang, mabbola ri atikku, mancaji sara nyawa, madokko watakkaleku. Niga tau temmapeddi mengkalinga karebamu, melo ripatuda botting, elona pajajiammu. Padana aju mali e ri tasi tu makkewiring, padana aju mali e ri tasi tu makkewiring. Wai mataku ro daeng, pallawa uddaniku, uddaniku ri alemu, mattemma Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, biasanya kalau saya di Soppeng, Pak, mohon maaf, kalau saya melakukan protokol seperti ini, biasa tabe' kalau ka mabbere selleng, itulah ciri khas saya. Jadi, untuk menguji daripada telinga saya, apakah masih stabil untuk menerima atau tidak, saya mau melakukan kedua kalinya. Nah, menurut adanna to maccata, mabbere selleng itu hukumnya sunnah, tapi untuk menjawab salam adalah wajib. Jadi, ku de tabalika idi tu madosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pappongeng malebbikeng, tomatoa malebbikeng, nennia silessureng malebbikeng, para hadirin dan undangan yang kami hormati. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas limpahan dan rahmatnya kepada kita sekalian, sehingga pada malam ini kita masih sempat diberikan kesehatan dan kesempatan untuk hadir bersama-sama di tempat ini dalam rangka menghadiri suatu acara, yakni acara malam peletakan panci kepada anak kami, Mirwansa Tamiruddin, S.Pd., sebagaimana kita saksikan di depan kita. Dan tak lupa pula kami peruntukkan salam dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Nabi uswatun hasanah dan rahmatan lil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, nia pappongeng malebbikeng yang kami hormati. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kami selaku keluarga merangkai beberapa agenda acara, yakni yang pertama, pembukaan oleh protokol sebagaimana kita saksikan sekarang ini. Yang kedua adalah ucapan terima kasih atau sepatah kata dari rumpun keluarga daripada calon mempelai. Yang ketiga adalah dakwah Islamiyah yang sebentar insya Allah akan diantarkan oleh Bapak Al Ustaz Drs. Haji Mapiare Sam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang kami hormati, untuk menghargai waktu, marilah kita memasuki acara yang pertama, yakni acara ucapan terima kasih dari rumpun keluarga. Waktu dan tempat dengan hormat di Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam hari yang berbahagia ini, keluarga Bapak Tamirudin pada malam ini akan mengadakan acara mappacci yang insya Allah menyongsong pernikahan anaknya besok. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin yang saya hormati, pammase maraja nennia rio temmaggangka seddie tomatoa, narekko naitai anakna makkalehu mabbatang tau, membentuk sebuah keluarga yang insya Allah akan menjadi keluarga sakinah, mawaddatan, warahmah. Narimakkuannanaro, paddennuanna, tellu paddennuang. Pertama, paddennuanna ro nange anatta Mandi Mirwansa Tamiruddin, iyae nasappae pappada pasenna tu rioloe makkeda iya teppaja kusappa unganna panasai nabelo kanukue. Nalolongenni Iyaro nasappae siruntu'ni nasaba sisappai, insya Allah besok. Makkedai nalempu, naruntu'ni makkunrai malempu nennia mapaccingnge. Makkeda tosiki idi tau marengkalingae, botting lamae, makkeda iya teppaja kusappa paccolli loloengngi aju marakkoe. Atas kehadiran Bapak-bapak dan Ibu sekalian dalam memberikan doa restu pada malam hari ini. Semoga harapan-harapan kita, harapan-harapan ananda yang insya Allah besok akan bersanding dapat dikabulkan oleh Yang Maha Kuasa. Begitu juga permohonan maaf yang sedalam-dalamnya bila di dalam acara ini ada hal-hal yang tidak berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Bapak-bapak dan ibu sekalian, saya kira hanya inilah yang saya bisa ucapkan pada kesempatan ini. Sekali lagi, saya mewakili keluarga besar Bapak Tamiruddin dan Ibu Andi Tawakal mengucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada bapak-bapak dan ibu sekalian atas bantuan dan partisipasinya, terutama kepada para panitia kerabat Kandan Handitolan yang telah Bapak banyak membantu di dalam terlaksananya acara ini. Sekian, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang berbahagia. Alhamdulillah, kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam hari ini kita bersama-sama di tempat yang berbahagia ini dalam rangka menghadiri undangan tuan rumah yang dalam hal ini akan melaksanakan mappacci, ya, istilah Ugi'na. Kemudian dirangkaikan dengan dakwah Islamiyah. Ya, barangkali pembicaraan kita malam ini yang bertalian atau yang ada hubungannya dengan perkawinan. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum." Iyanaritu napancajingetta idi rupa tauwe berpasang-pasangan. Engka oroane, engka to makkunrai. Itu termasuk kekuasaan Allah, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua makhluk ini mengarungi kehidupan ini. Nah, dalam ayat ini najellokekki makkedae untuk mewujudkan rumah tangga bahagia. Pertama-tama makkeda Puang Allah Ta'ala, "Min anfusikum," dari jenis kamu sendiri. Artinya, laki-laki dan wanita itu setelah diikat oleh tali akad nikah, masseddini dua rumpung. Rumpun laki-laki, pihak laki. Kata-kata cinta kalau mau dianalisa, biasanya cinta itu tertuju kepada tubuh biologis manusia. Seorang laki-laki mengatakan, "Aku cinta padamu." Itu wajar. Barangkali karena kecantikannya, barangkali karena bentuk tubuhnya yang begitu mempesona, sehingga dia jatuh cinta, sehingga dia mengeluarkan kata-kata, "Aku cinta padamu." To malebbi'kengke hadir, kalau hanya dasar cinta, tassio seddi keluarga, weddingngi nassabari mengalami beberapa waktu, 10-15 tahun yang akan datang, itu cinta itu akan pudar. Kenapa? Oleh karena tubuh itu mengalami perubahan. Waktunya masih gadis, aduhai, cantiknya sangat menawan. Tapi ko ennenni pulona taung umuru'na, makkaripuni oli'e, madduang rupani weloa, isie mapparamisi tasseddi-seddi, kalau hanya cinta tubuh, teddinni ero rasa cintae. De'tona nawedding mabbene ero orane gangka matena. Kalau ada yang mati, siwali. Nah, kalau kita pikir secara mendalam, Pikkiriki secara ilmiah. Itu aturan itu tidak sesuai dengan itu. Masih ingin kepada wanita. Ibu-ibu sekalian, saya mohon maaf. Idi makkunraie, yakko narapini menopause atau 50-an, biasa kurang-kurang iro pappojikko orane. Iya tona passabareng hikmana agamata napalaloki mappoligami. Ya tadampengka, Bu. Pannessai analisana akorae. Kenapa? Oleh karena istrimu yang sembilan itu termasuk guru-guru daripada kaum wanita. Jadi ada pengecualian terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di dalam perkawinan Rasulullah ini minimal empat hikmah yang kita bisa tarik. Pertama, ta'limiyah. Napubene dua tellu makkunrai dipersiapkan untuk jadi guru terhadap kaum wanita. Bayaro Nabitta yakko mabbicarai, macawe niki kata-kata porno e, matanre siri Nabitta, dena naloccorite makkuero. Tappa engka makkunrai tamaki masigi, "Ya Rasulullah, pekkogi ko puraki macarepa, pekkogi carata cemme makessingnge?" Makkeda Nabitta, "Pada ko cemme biasa ko, tapi sapi manengngi sininna lanro alemu, kemudian yakko engka pale minyak-minyak kasturi, tariaro ape'mu minyak-minyak nappa ko cemme sibawa." Iyaro makkunrai masih heran, bagaimana caranya mandi bersama kapas? Dena namette Nabitta wettunna ditanaisi. Pangulutta Aisyah getteng makkeda, "Pakkui modele'na he." Jadi mancaji guru bene-benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, iyanaritu tasyri'iyah, untuk menyatakan satu hukum. Paero mero ara'e riolo. Yakko mangkat i seddi anak angkat, napappada-pada tongeng ana'e, napammana, kemudian de nawedding hubene anakna, nasaba yang telah diantarkan oleh Bapak Al Ustaz Haji Mapiare Sam, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua, teristimewa kepada Ananda Ansa Tamiruddin. Dan sebelum kita memasuki acara mappacci, kepada anakku Miransa, mulai detik ini sucikanlah hatimu, Nak. Karena orang tua betapa bahagianya pada malam hari ini. Makkedai adanna torioloe, iye tu ana'e cayyana ki mata, buana ati sandesenna tubue. Dan alhamdulillah, pada malam ini merupakan kebahagiaan yang sangat-sangat istimewa kepada orang tuamu, Nak. Jadi paling tidak kamu akan merenung sejenak untuk mendoakan kedua orang tuamu. Kenapa saya katakan demikian, Nak? Saya waktu dulu pengantin, saya mau seperti Anda, tetapi orang tua lebih dulu meninggalkan saya. Jadi betapa pedihnya dan betapa bahagianya anakku sekarang masih bisa bertatap muka dengan orang tuanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, pappong malebbiku yang kami hormati, marilah kita memasuki acara selanjutnya. Dan kepada bapak-bapak, ibu-ibu, pappong malebbiku, iya matu teppui asenna, saya mohon dengan sangat kiranya dapat memberikan pacci kepada anak kami. Dan untuk menghargai waktu, marilah kita memasuki acara yang pertama. Kami undang kepada Bapak, yang pertama adalah Bapak Doktorandus Haji Panikai, waktu dan tempat dengan hormat di